Sebenarnya? Timpal-timpal, suud ké nyepeng kéto, di nguang aké malu satua. Sané mangda, iluda tekén ketua. Raja Ida, ada katutunan satua, iluda tekén ketua. Sedek dina, iluda masih nyebar beton punyané. Ditu, ia ningeh punyané kekua maseseran. Aduh, kéné pisan lacuré. Masan ujan-ujan, kéweh ngalih maman. Mudah-mudahan kéné, ira mati awaké déné. Ningeh seseran kéto, jajadina i kekua. Ditu, iluda napikin i kekua berag cara tunda amah. Ditu iluda ngeraos, "Kekua, kéné berag aké, berag aké. Suud amoto né, né, aké maan nepukin pondok." Ditu pondok, biar-biar pondok kéto, ada punyan biu ané bah, ira tali bes nasi masak. Ningeh bunyi kéto, i kekua ilang pasangé. Laut i kekua masaur. Duh, Sang Luda, kéngkénang jani raga kebo, miwah di tukad jengkengé ento ligar atau ngasempio. Saur i Luda tekén raga kebo. Wih, éto belog ciné. Ci kada ci suud ngelangi. Ditu ci ngelangi di tukad jengkengé. Kenaké kalau ditu belog ciné. Isang satua, i kekua ajak i Luda majalan bareng-bareng. Ditu, i kekua ngelangi di tukad jengkengé ané ligar. Ditu ento, ada i Luda. Ditu ia negak sambilanga kejengat-kejengit sareng malunan. Gelisang satua, teka suba i Luda ajak i kekua di pondoké kanti prodong. Ditu i kekua ningalin ada kanti prodong. Tepukina sané kanti prodong, ngéngalang i Luda menékén punyan biuné. Ditu tepukina biuné. Ditu i Luda ngempok biuné makedua, i Luda makedua, nyandara makedua. Kulétang entunganga baanga i kekua. Sedeng ida i Luda ngamah biu, ditu i kaki prodong, kaki prodong. Ih, dia ada Luda ditu ngamah biu akéné. Ih, ada nalu mana? Babunan aké ngantiang ngamah kéto. Kan, ini kematian akhir kali. Ditu i kaki prodong nyemak arit. Sedek ida i Luda ngamah biu, kaki prodong nyabak